lahu ing hajati musafir illa biqadri darurati, kecuali sak kadar darurat. Lahu ing hajati musafir illa biqadri darurati, kecuali sak kadar darurat. Ma'aman sertane wong yak diru kang kuwasa sapa man ala izalatiha ing ngatasi ngilangi hajat. Wa yulazimu, jadi dalam perjalanan namine safar boten mesti boten sami kalian tenggriya. Di perjalanan kita niki akan membutuhkan kebutuhan keperluan sing boten sami kalian nali-kali tenggriya. Mila banyak sekali kebutuhan-kebutuhan di dalam suatu perjalanan yang tidak dibutuhkan nali-kali tenggriya. Banyak sekali perkawis-perkawis keperluan di rumah yang tidak diperlukan di perjalanan. Bila menika kathah dalam perjalanan, ternyata beberapa bekalnya itu kantun tenggriya, apa bontote sing kari, apa sangu sing kari dan seterusnya. Iki pun biasa mboten niku. Kanten memang dalam perjalanan itu butuh sangu, butuh bekal. Maka seumpami di dalam perjalanan itu ada hajat, ada keperluan, ada kebutuhan, maka jangan sekali-kali kita itu menampakkan hajat kita, menampakkan keperluan kita, menampakkan kebutuhan kita kepada orang lain sesama anggota perjalanan, kecuali memang betul-betul darurat. Pun boten enten sing damel dahar malih misale. Boten enten sing dipun damel keperluan sing doruri malih boten enten. Nah, maka boleh mengeluhkan kepada temannya, itu boleh. Tapi selagi keperluan-keperluan yang penting niku tasih bisa ditangani, maka jangan menampak-nampakkan atau jangan merepotkan orang lain. Kecuali misalnya pun sakit, kecuali misalnya pun memang butuh perawatan, baru bisa merepoti orang lain. Tapi menawi saged dipun tanggulangi kiyambek, maka dipun tanggulangi kiyambek. Nanti namine perjalanan, oh sampun kula aturaken boten sami kalian nali-kali tenggriya. Menawi tenggriya sakit ya sok sambanan bojone nang anake. Tapi nalika dalam perjalanan bojone mboten enten tenggriya, anake tenggriya dan seterusnya. Maka sang musafir sendirilah yang harus berusaha untuk menanggulangi kepentingannya. Wa ma'aman yaqdiru ala izalatiha, seumpama secara doruri piyambakipun membutuhkan bantuan, maka meminta bantuan kepada orang yang memang dilihat mampu untuk memberikan bantuan. Wa yulazimu lan netepi sapa musafir fitoriki ing dalem dalan adzikra ing zikir, wa qiraatul qur'ani lan maca Qur'an, bihaisu kelawan sekirani la yasma'u ora krungu sapa ghairuhu saliyane musafir. Wa idza kallama lan ing dalem nalikane berbicara guneman ing musafir sapa insanun manungsa, ya faliyatu pokok becik tinggal sapa musafir adzikra ing zikir, wal yujib pokok becik jawab sapa musafir bu ing insan madama ing dalem selagine langgeng sapa insan iku yuhaddisu cerita-cerita sapa insan ing musafir summa moko kari-kari biarji moko becik bali sapa musafir ilama marang perkara kana kang ana sapa musafir iku alai tetep ing atas imah. Di dalam perjalanan apa malih zaman sak makin perjalanan penak saestu, diusahakan banyak-banyak zikir utawi banyak-banyak membaca Al-Qur'an, banyak zikir, betul tasbih,
lek pun tasbih sing puteran nggih tasbih sing digital cetetan ngoten niku dalam perjalanan kira-kira teng bis, kira-kira teng sepur dan seterusnya. Banyak zikir. Dengan zikir itu kita berzikir tentang Gusti Allah semampu kita. Bu istighfar, bu sholawat, bu tasbih, bu takbir, semampu kita yang paling gampang kita lakukan. Iso istighfar ya istighfar, iso sholawat ya sholawat, iso maca napa malih nggih diwaos malih ngoten niku. Selama dalam perjalanan. Karena nabi di perjalanan itu wa imma saged tutuk teko panggonan tujuani dan wangsul dengan selamat, wa imma tutuk teng panggonan sing dituju tapi boten saged wangsul teng griyane malih ranten ketekan takdir, wa imma dereng sampai tujuane pun boten saged meneruskan perjalanan karena udur dan sebagainya. Maka sebisa mungkin nalikane perjalanan itu ada zikir datang Gusti Allah, ada mengingat keagungan Allah, mengingat kebesaran Allah. Seumpami kita teng mobil, teng bis, noleh ke kanan, ada pemandangan sing sae, maka kita imut datang Gusti Allah. Gusti Allah ingkang ngatur kados ngeten niki. Gusti Allah ingkang membuat seperti ini keagungan Gusti Allah. Nalikane ningali masjid, liwat kok ningali masjid, ningali musala, kalian mau sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dengan ngikuti bilih enten masjid merupakan sumber hidayah bagi umat, dan sumber hidayah bagi umat oleh Gusti Allah dialirkan melalui barokah syafaatipun Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Seumpama boten enten Gusti Rasul dakwah dhateng umat zaman rumiyin, mungkin kita tiang Indonesia boten ngertos sing namanya masjid, mushola dan seterusnya. Maka ningali masjid kita maos sholawat, ningali perkawis ingkang sae mengagumkan kita maos subhanallah, masya Allah, la quwata illa billah dan sebagainya. Sehingga sepanjang perjalanan kita niki sibuk dengan zikir, kali keturun-keturun ngoten niku, kali merem wal keturun ngoten niku, sedangkan malaikat sibuk mencatat amalan-amalan kita. Sampai tekonggon pun pirang sholawat, sampai tekonggon pun pirang istighfar. Wa qiraatul Quran dan maos Quran. Tapi terus Imam Ghazali nai maos Quran la yasma'u ghairu. Sekirane tiang lintu niku boten mirengaken waosan Qurani. Benten kelawan teng masjid. Nek masjid saya mawon mengeraskan suaranya, tetapi menawi teng bis, teng perjalanan, mobil misalipun nanti mengganggu penumpang yang lainnya, karena tidak semua penumpang mempunyai prinsip kados kita niki. Ada penumpang dengan tujuan yang macam-macam. Nah, kita mungkin tujuan bisnis, mungkin tujuan kita silaturahmi, mungkin tujuan kita badhe ziarah. Ada orang lain sing tujuan apa, tujuane jujul-jujul kematian misalipun. Berarti ndang segera napa niku teng rumah sakit nyambangin yang segera pun temen gerai. Nah, sehingga ketika di waosaken utawi yang sing ada masalah, punya konflik tersendiri. Sehingga nalikane yang diwaosaken waos Quran, boten malah marem mati malah pegel manahi. Enten sing model kados ngoten niku. Mila kranten kendaraan itu bukan tempatnya ibadah, kendaraan yang kita tumpang bukan tempatnya ibadah, maka umpami zikir nggih boten keras-keras, umpami maos Quran pun nggih aja banter-banter. Nah niku. Umpami kita niki pas maos Quran, lajeng terus enten tiang lintu ngajak omong-omongan, ya falyatruk azikra. Yang itu mungkin perlu datang kita berbicara ini dan itu, maka kita hentikan zikirnya,
kita hentikan maos Qur'ani lajeng terus mirengaken napa sing dipun ucapaken tiyang niki. Iku terus kita jawab nggih, nek takon kita jawab pitakonani dengan bagus dan benar. Madama yuhadisu, selagi orang itu berbicara dengan kita, selagi yang niku wau tanglet-tanglet datang kita, maka kita menjawab. Kita hentikan zikir kita hentikan baca Quran kita, lajeng terus jawab datang tiang niku wau. Nek umpami tiang ini ku mboten ngajak omong-omongan malih, nggih kita zikir malih, maos Quran malih, tafakur malih, zikir malih pun sekeco pun mau selawat malih, mau istighfar malih, mau Quran malih. Iku menawi mboten sing ngejak omong-omongan. Umpama zaman sakniki kita niki perjalanan melakukan hal yang seperti ini, lek gak maca Quran ya maca selawat, lek gak maca selawat ya maca istighfar, lek gak ngono ya maca tasbih, tahmid, takbir dan seterusnya. Nek zaman sakniki enten tiyang ngeten iki kadose kok dadi wali karepe dhewe kadose. Oh zaman sakniki. Soalnya sing kula tingali gitu, masuk kula kiambek kadang-kadang kali zikir kadang-kadang ngopeni HP, menelengi HP kali terus barangkali. Aku perjalanan wong wedok WA gak dijawab ya teko mak ngamuk-ngamuk resiko kalian. Daripada gak mau kalau aku itu HP ya. Terus ngoten niku kadang-kadang nggih enten keperluan yang seperti itu. Terus umpama kita niki tidak ada hal yang memang betul-betul mendesak, ya sebaiknya sibuk dengan zikir, sibuk dengan maos Quran dan seterusnya. Paling saya itu memang perjalanan pakai kapal utawi pesawat, nanti tengah-tengah lautan betul-betul sinyal, jarang ada sinyalnya kecuali kapal sing saya dan sinyali biasa nih. Tapi kapal biasa mboten sinyali, dan terus terpaksa kudu tertasbih. Golek ombak gede ya apa guling kula semprau di kapal itu. Mari mboten tapi pesawat ngoten. Rata-rata orang naik pesawat itu dengan perasaan sing was-was dan diduk. Kok lek ne ceblok ya apa pesawat iki. Akhirnya biasanya lek tiyang numpak pesawat terutama jamaah haji utawi perjalanan antar pulau itu biasanya jarang lah orang-orang yang bermain-main itu jarang. Kebanyakan yang Islam sibuk zikir saderenge pesawat budal mau Yasin dan sebagainya. Kalau sering ningali orang-orang yang napa niku numpak pesawat betok kitab Alif Majmu Syarif niku lho. Sing ngeten Yasin Waqiah barang niku. Lo lirik mau mulai budal sampai teko nggon Mos Yasin gak mari-mari. Pinter wong iki. Mungkin ya saking dipun mboten semerap. Nek kula semerap buyah niku naik perjalanan tebih biasane maca Quran. Semasa kendaraan biasa maca Quran terus dugi yen biasane pun asal pirang jus ngoten niku. Nanti terus numpak pesawat nggih pas haji nggih dugi jidah niku pun setro kasaris mbuh meh hatam kurang berang jus mboten terus iki. Kanten kali 12 jam daripada anu nggih maca Quran ae. Terus sing ngoten nggih namine tiyang niku macam-macam. Ya macam-macam. Enten sing teng pesawat niku enten TV kecalit ngoten niku. Enten dulunan TV mulai munggah sampai mudun dan kembali sing tasbihan dan seterusnya. Tapi alhamdulillah jamaah haji Indonesia biasanya pun dibimbing doa-doa ibadah, doa-doa manasik di dalam perjalanan. Semua mau kita mboten sing bimbing kita dikit kiambek. Mau Quran kiambek. Misalipun kita ziarah wali songo, misalipun tambah kata ganjaran iki. Tapi zikirnya niku wau mau Quran ini wau sekiranya tidak mengganggu orang lain. Fa in tabarramat pokok lamun bronto sapa wong, fa in tabarramat pokok lamun bronto apa nafsu liman bisafari kelawan lelungan
au bil iqamati utawa kelawan mukim fal yukhalif moko becik nulayani sapa musafir ha ing nafsahu fal barokatu moko utawi barokah iku fi mukhalafati nafsi ing dalam nulayani nafsu. Terus sing paling penting malih terus Imam Ghazali fa inta baromat nafsu menawi kita niki badhe melakukan suatu perjalanan ugi kita ningali standar nafsu nirupiye. Nah, terus menawi kita niki perjalanan sing kepingin perjalanan iku nafsune apa manahi, sing kepingin perjalanan iku nafsune sahwate apa manahi pun. Kita kadang boten semerap, boten saged beda-bedaken endi nafsu, endi hati, boten saged semerap, kita boten saged bedaken. Niku para ulama nyontohaken misalipun kita niki pas Qailulah niku sare saderenge dhuhur niku. Menawi kita niki memang pas ngantuk temenan kok pas waktune Qailulah terus abot krana ngantuke niku berarti nafsu. Tapi menawi kita mboten ngantuk terus pas wancine memang waktune Qailulah dipaksakan mata kita untuk terpejam, maka niku berarti nuruti karepe mana niku. Nah repotnya kadang-kadang ya bareng ngantuk bareng Qailulah pisan tunggali buka niku suatu perkara yang wajib untuk membatalkan puasa di bulan nalikane kita niki poso niku. Tapi teng niku campur-campur yo nafsune pindang mangan yo pancen oleh ganjaran pisan. Nah niku kadang repot kita membedakan. Nek kepingin kita semerap nggih latihan ingkang kados ngoten niku nek cara kita tiang Jawa ngeten niki nggih perbandingane pundi maslahat pundi mafsadatipun. Maslahat mana kita melakukan perjalanan dengan kita tidak melakukan perjalanan? Maslahat mana antara kita ada di rumah atau tidak ada di rumah? Pundi sing kirani kata ganjarani itulah yang kita ambil. Pundi sing sekirani kita akan mendapatkan ganjaran ingkang kata nikulah yang kita ambil. Terus boten karena kepentingan nafsu boten, tapi memang kepentingan pundi sing kata ganjarane, pundi sing kata kemaslahatane, pundi sing kata manfaat, pundi sing kata faedahnya. Iku. Niki standarnya seperti itu. Menawi namung kepingin boten mawon tanpa mempertimbangkan maslahatnya, mafsadatnya, sangune ya opo, bekalnya ya opo. Niki namine nuruti nafsu mawon, sangger budal wonten mawon, ana teng mriku nggih boten enten tujuan yang paling penting boten enten. Menawi kita melihat bahwa di dalam perkara yang kita hadapi yang paling penting, yang paling maslahat adalah tinggal di rumah, nggih pun teng griya mawon. Tapi menawi kita ningali bahwa kemaslahatan utawi akeh ganjaran nalikane kita niki melakukan perjalanan safar, nggih kita melakukan perjalanan. Nek pertimbangan Imam Ghazali pundi yang di situ dorongan nafsu maka tinggalkan. Pundi sing dorongan selain dorongan nafsu maka lakukanlah. Fal barokatu fi mukhalafati nafsi. Barokah itu ada dalam nalikane kita niki mukhalafatu nafsi nulayani nafsu. Mila boten enten bulan yang lebih barokah tinimbang bulan Ramadan ku boten enten. Rata napa di bulan Ramadan umat Islam diwajibkan untuk mukhalafatu nafsi. Umat Islam diwajibkan untuk nulayani nafsu. Nafsune pengin mangan, nafsune pengin ngombe, nafsune pengin keten-keten. Nah, tetapi emut iki lah poso iki Ramadan dosa aku. Nah, maka tidak ada bulan yang barokah. Rata napa tengriku kita nulayani nafsu. Mangkane terus diarani bulan yang penuh barokah. Iku. Dimana karena kita ini mulai nafsu, maka suasana Ramadan pun benten kelawan suasana lintune Ramadan benten saestu. Siang-siang itu Ramadan kita miringaken kanan kiri tenggude teng tiyang maos Quran.
Iya. Di etan, di kulon, di kidul lor. Nah, niku. Nah, lek liyane Ramadan mek langgar etan tok biasa dikelakar gitu. Maka teman biasa nih. Lek lirik pas Ramadan budi-budi enten suara-suara maos Quran. Niki berarti menunjukkan bilik dengan mukhalafatun nafsi, suasana pun akan berubah. Suasana pun akan berubah. Imam Ghazali ngendika bilik nalikane Ramadan asbab mukhalafatun nafsi, maka Gusti Allah menurunkan malam Lailatul Qadar. Kenapa kok tidak di bulan selain Ramadan? Kenapa kok tidak di bulan Rajab utawi bulan kelahiran Gusti Rasul? Oleh karena hanya di bulan Ramadan lah umat Islam mukhalafatun nafsi. Ini maksudnya nulayani nafsu. Iku, nek kita pun umur sudah di atas 40-an tahun, biasanya semerap pertimbangan mana nafsu dan bukan nafsu. Lek tiang pun umur 40 ke atas, kok tasik jalan saged bentenaken iki nafsu kudu nafsu. Nah iki yo perlu berpikir ulang. Nah, terus ngoten. Wa idza tayassarat lan ing dalem nalikane dadi gampang. Lau duweni musafir apa hikmatu qaumin ngladeni kaum solihina pira-pira kang soleh yo fala yang bali mongko ora prayoga lau keduni wong apa ayusafiro yento safar sapa wong tabarruman krana bronto bil hikmati kelawan hikmat fadzalika mongko mukunu tabarruman bil hikmati iku kufranu nikmatin aran kufur kenikmatan. Dipun contohaken ngeten terus Imam Ghazali. Idza tayassarat lahu khidmatu qaumi. Sumomo kita niki napa niku ada suatu program cara kasare ziarah, wis gampangnya ziarah. Lek mriki Imam Ghazali menggunakan kata-kata hikmatu qaumin sholihin. Dados ngladeni waline Gusti Allah misalnya. Ngriko enten wali, ngriko enten tiyang sing dhuwure makbul. Aku tak dadi khidmatani wong iku. Saya akan ke sana berkhidmat selama 1 bulan untuk ngladeni tiyang niku wau menawa enten barokah. Nah, di sini memang kita khidmat tiyang sing saleh pekerjaan yang luar biasa. Khidmat wali, khidmat yang sing soleh, khidmat itu dados meladeni melayani orang-orang yang soleh, orang yang kita anggap wali itu ganjarannya kepada saestu dan akan menimbulkan hikmah tersendiri. Tetapi kita kedah mikir saestu, somomo kita kesana, iki abot abot kemaslahatan, opo abot selain kemaslahatan. Memang saya akan mendapatkan pahala yang banyak di situ. Tapi lek ngaku temenanan ngladeni wong iku wong sing soleh dengan sekian hari, langkuk opo gak enak aku di omah, pekerjaanku jake, urusanku jake, tanggung jawabku jake. Nah, itu karena kadang-kadang orang itu melakukan suatu perjalanan khidmat seperti ini bukan untuk mencari hikmah, betul, tapi untuk lari daripada tanggung jawab. Ini yang membahayakan. Maka terus Imam Ghazali, kalau kepentingannya itu memang kepentingan berat kepada nafsu, maka fala yang bagi ayu safirat tabaruman bil hikmati. Maka sebisa mungkin perjalanan yang modelnya seperti itu kita hindari. Kenapa? Karena dianggap sebagai kufrun nikmati. Dianggap kita niki tiang sing boten syukur datang nikmatipun Gusti Allah. Kita nikmat kados pundi? Nikmat pinaringan perkawis-perkawis anugrah nalikane kita niki mukim teng griya, manggon teng griya. Selagi kita ini di rumah, maka segala macam fadilah Allah akan berikan kita di rumah. Menawi kita niki menungso, rezeki niku pun dipun jatah kalian Gusti Allah. Umpama kita niki teng griya, yo rezekine dipun sokaken teng griya. Umpama kita niki teng perjalanan, nggih rezekine dipun sokaken teng perjalanan.
Iku momone kita niki jatah rezeki mangan misalipun yo pun enten rezeki masing-masing. Di omah yo mangan, di perjalanan nggih dahar. Pun niku pun rezekine pripun malih. Niku nek mboten rezekine nggih di omah yo kadang gak oleh panganan, utawi perjalanan kadang nggih mboten asal daharan. Iku nggih namine rezeki Gusti Allah sing ngesokaken. Lah umpami kita niki rezeki kita niki memang di rumah, rezeki kita itu memang dipun sokaken teng griya, lajeng terus kita mengikuti arahan nafsu untuk kemudian kita melakukan perkara perjalanan untuk kemudian meninggalkan rezeki yang di rumah, maka namanya kufrun nikmati. Kufur nikmat. Iku terus Imam Ghazali kados seperti niku. Pembahasan mengenai kufrun nikmat niki pembahasan sing panjang saestu. Niku klaten napa niku di dalam kitab-kitab tasawuf niku para ulama sufi ini ada perbedaan besar. Enten golongan ulama ahli manah ingkang lebih suka melakukan perjalanan daripada teng griya. Ada ulama-ulama yang hidupnya dihabiskan untuk perjalanan habis waktunya. Imam Sufyan As-Tsauri, terus Imam Junaid Al-Baghdadi, Dunnun Al-Misri. Itu imam-imam yang memang waktunya murni habis untuk perjalanan. Sehingga lahirnya di negara ngriki, makin kuburan di negara ngriko. Iku lahirnya di sini, wafatnya di sana, dikubur teng ngriko. Imam Syabdul Qadir Al-Jailani lahir di daerah Al-Jailan, tapi wafatnya teng Baghdad. Kuburan teng Baghdad itu benten negara punan, menunjukkan bahwa ada wali-wali ulama-ulama zaman rumiyin merasa bahwa hikmah itu akan mereka dapatkan. Hikmah saking Gusti Allah akan mereka dapatkan nalikane mereka melakukan safar, setidaknya nalikane mereka itu berpindah dari rumahnya. Niku berpindah dari rumahnya. Terus tengriki Mbah Nawawi singen Buyut Nawawi, Bani Nawawi kan saking Jawa Tengah, esatan Jawa Timur. Lah umpama kalian Gusti Allah betul-betul takdiraken melakukan perjalanan di Jawa Timur, begitu anak putune mungkin boten lahir teng mriki, teng pundi. Beberapa orang seperti itu. Beberapa ulama-ulama mereka melakukan safar untuk mengambil hikmah di tempat yang memang dia tujuan safar, meniru jejaknya para sahabat daripada mereka ada di Mekah hijrah datang Madinah, meniru seperti itu. Maka dengan asbab lelampahan ingkang kados seperti itu muncul hikmah, muncul perkawis-perkawis yang kemudian menjadi kedepannya menjadi tuntunan besar bagi umat. Seumpama mboten enten tiyang Yaman sing kesah teng Indonesia, mungkin kita tiyang Indonesia mboten mengenal Islam. Seumpama mboten enten wali songo ingkang safar datang tanah Jawa, mungkin kita mboten mengenal senamanya wali songo. Kanten mayoritas wali songo tiyang saking tebih, orang-orang yang melakukan perjalanan saking Mesir, saking Maghribi, saking Yaman, saking India, terus dumugi Sumatera, terus ke Jawa pun mereka menyebar enten Jawa Barat dan seterusnya, Jawa Tengah, Jawa Timur dan seterusnya. Menunjukkan bahwa dengan mereka melakukan safar, ternyata Gusti Allah nurunaken hikmah di situ. Ugi ada beberapa ulama yang memang mereka tidak merasa ada kepentingan dengan melakukan safar. Mereka tidak ada kepentingan. Wis penting aku safar mek golek ilmu tok, balik orang mah meneh. Itu enten sing kados seperti niku. Beberapa ulama-ulama yang memang tidak pernah meninggalkan tempatnya. Kados ini Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Sofyan bin Uyainah. Mereka orang Mekah nggih wangsul ke Mekah. Mereka orang Madinah nggih wangsul ke Madinah. Imam Malik orang Madinah nggih wangsul ke Madinah. Imam Ahmad orang Baghdad
langsung ke Baghdad, tidak melakukan perjalanan kemana-mana. Ini menunjukkan bilik para ulama tidak semuanya punya prinsip yang sama. Karena mereka berprinsip bahwa Nabi ini hikmah dolatul mukmin. Hikmah itu perkara ilangi wong Islam, harus dicari dimanapun berada, harus dicari dimanapun berada. Wa mahma wajada, lan ing dalam sak kapan-kapan nemu sapa musafir nafsau ing awak dhewe musafir fi nuksonin ing dalam kekurangan amma saking perkara kana kang ana sapa musafir alaiku ing atase ma fil hadari ing dalam waktu hadar waktu ana ma ya fal ya'lam moko becik ngawuri sapa musafir anna safarahu sesungguhnya lelungane musafir iku maklulun lelungan kang maklul enten penyakite wal yarji lan moko lan becik bali sapa musafir idkrono laukana lamun ono sapa niku idkrono laukana lam napa bak niku bihakin apa dihakin lam nggih oke bihakin lam nggih oke dan kula niku bak idkrono laukana lamun ono apa safar ono iku lihakin krono perkara hak la dhahara yakti pertelo hu ing musafir apa asaru la beti safar. Terus pertimbangan selanjutnya adalah piyambak pun ningali antara kekuatan ibadah, kekuatan ubudiyah dateng Gusti Allah niku kuatan pundi nalikane teng griya utawa nalikane safar. Menawi safarnya krono ziarah wali misalipun jelas bilih niku memang untuk kepentingan ibadah sing boten enten teng griya maka dipun lampahi mawon. Seumpami niku memang karena bisnis dan dilampahi mawon, mungkin harus ada keluar dari rumah. Nek di omah tok yo urusannya gak mari-mari. Aku kudu nang omahe wong yang punya urusan ini, maka segera berangkat pergi. Tapi menawi saged dihandle saking griya urusan-urusan iku wau, munggo Imam Ghazali lebih baik ada di rumah. Seumpama dengan urusan iku wau saged diurus saking griya, terus piyambakipun dadak medal saking griya, otomatis mengeluarkan ongkos biaya bekal dan sebagainya, maka fal ya'lam anna safarahu maklul. Maka perjalanan jelas perjalanan yang maklul, cacat cara kasare. Wong di omah iso di omah ngatur teko omah kok dadak moro-moro rono, mali bensin, mali ongkos piro, tiket piro dan seterusnya. Iku. Milo enten yang sing nanti sareng kula umroh nanti singen kula bimbing haji niku umpami piyambakipun iki nglampahi ibadah niku sing dipun pentingaken ibadah sing boten enten teng griya. Nek pas teng Mekah nggih tawaf. Nek boten nggih umroh tiap dinten niku. Kula takleti sampeyan kok kuat men umroh sampai sedina ping 3. Nggih, nek teng griya kan boten enten ngeten iki. Lek teng omah sampeyan jamaah saged mau teng masjid ngen kula. Salat duha saged mau kula salat duha. Tapi lek namine tuwa boten enten kecuali teng mriki. Nek umroh boten enten malih kecuali teng mriki. Mumpung kula teng mriki kula pen-penaken saestu. Babah masa remek gak apa-apa wis. Terus sing boten terus berat saestu panjene. Menawi teng Madinah nggih tiyang teng Raudha mawon. Teng Raudha nggih kirang napa wonten niku lembut wonten tengkuk-tengkuk tengah jengge masjid nguasaken kubah hijau. Kubah sing teng Madinah enten kubah hijau berarti teng ngisore makamipun Gusti Rasul. Sampun kok tengkuk-tengkuk nek kene. Lah lek nek kene lek teng mriki kula saged nguasaken kubah hijau makam Gusti Rasul. Lek teng griya mboten enten ngeten iki. Enten ulama-ulama yang mempunyai keyakinan seperti itu, ngepenakan ibadah yang tidak bisa dilakukan di
di rumah. Tetapi misalipun saged dipun lampahi teng griya, maka dipun lampahi teng griya. Tuntunan mazhab Imam Syafi'i pun kados ngoten niku. Misalipun kula niki mboten enten kepentingan medal, maka kula niki wajib untuk sholat Jumatan di masjid mana saya ada di rumah situ. Iku kewajiban kula nggih sholat Jumat yen kula teng kampung kula niku kewajibannya memang seperti itu. Menawi kalau misalnya tiang laka kok sholat Jumatan tempat Pecis, memang sudah menggugurkan kewajiban Jumatan saya. Tapi kalau seperti ini hukum itu makruh, tidak bisa menggenapi jumlah bilangan 40-nya orang Pondok Pecis. Nah, kalau tiang laka nggih kudu di kelakah kini Jumatan ini, kecuali misalnya ada kepentingan kudu medal mboten malih iku. Dalam mazhab Syafi'i diatur menawi hari Jumat dinten Jumat sebisa mungkin mboten kesah pundi-pundi. Keranten apa? Keranten bagi orang ini Jumatan di kampungnya itu sangat-sangat lebih baik daripada Jumatan teng kampungnya yang itu. Enten hadis untuk mendukung ini. Hadis pilih napa niku kita niki mboten angsal ngoyo-ngoyo safar utawi ngoyo-ngoyo salat jamaah apa malih Jumatan teng masjid lintuni, kecuali teng masjid kampung kita, kecuali 3 masjid. Iku kecuali tiga masjid. Menika masjid Mekah, masjid Madinah, lan masjid Aqsa. Kita mboten angsal aku Jumat iki kudu Jumatan di masjid Jamek Malang. Engko Jumat ngarep kudu Jumatan di masjid Jamek Pasuruan. Engko Jumat ngarep kudu Jumatan di masjid Jamek Ampel misalipun. Bagi hak dia sah-sah mawon, wong piyambakipun gadahi arto. Tetapi prinsip sing ngoten niku munggah mazhab Syafi'i niku kirang prayogi. Nek umpami aku tak salat maghrib di kono gak apa-apa. Aku tak sholat maghrib di kono mboten napa-napa. Tapi lek aku tak sholat Jumat di kono gak niki. Saiki nek kampung khutbah wong khutbah gak enak. Tak khutbah rono mboten ngoten. Dalam mazhab Syafi'i kepentingan sholat Jumat bukan cuma khutbah mawon, tapi menggugurkan, tapi juga ada kewajiban sholat jamaah Jumatnya. Niki sing penting. Dalam mazhab Syafi'i mengatur seperti itu. Sehingga safar yo safar, tapi enten napa niku pertimbangan-pertimbangan yang lain. Itu. Di antara ulama mazhab yang 4, di antara ulama mazhab Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Malik dan Imam Syafi'i, yang paling sering melakukan safar itu adalah Imam Syafi'i. Itu paling sering. Griyane Mekah, lajeng terus bagus ilmu ke Madinah. Matur wonten piyambakipun teng Baghdad. Saking Baghdad terus ke Mesir, wafatnya di Mesir. Nah, seperti itu. Ini menunjukkan bahwa di antara semua mazhab yang paling sering melakukan perjalanan adalah Imam Syafi'i. Tetapi dalam prinsipnya mazhab Imam Syafi'i ternyata tidak begitu mendukung orang-orang yang melakukan safar pada waktu-waktu tertentu. Iki terus kita Imam Syafi'i kata seperti niku. Nggih contone salat Jumat niku wau. Senoso kiai ustadz ngalim saestu ketika dia di kampung A tidak akan bisa menggenapi jumlah 40 orang di masjid kampung B, mboten saged. Umpama piyambakipun Jumatan teng kampung B, saya sah-sah mawon mboten napa-napa. Gugur kewajiban salat Jumatnya. Gugur kewajiban untuk menggugurkan kewajiban salat Jumat misalipun dados khotib misalipun mboten napa-napa. Tetapi dia tidak bisa menggenapi bilangan 40 niku. Niki menunjukkan bilih tertib safar kalian tertib mukim dalam mazhab Syafi'i diatur sebaik-baik mungkin. Niku kados ngoten niku. Sumpama kita niki ningali bilih dalam perjalanan ada perkawis-perkawis yang memang harus kita kejar, maka otomatis kita niki memang harus melakukan perjalanan. Iku pripun malih. Memang harus ada perkara yang kita targetkan di sana. Antara Madinah datang negara Tabuk niku tebih saestu. 1 bulan perjalanan kadang derek mantun. Tetapi Gusti Rasul
di Madinah niki memobilisasi semua orang dewasa di Madinah untuk melakukan safar teng negara Tabuk sing adohe mboten karu-karuan. Tebih perjalanan padahal niku waktune panen kurma, waktune panen raya, panen kurma. Nah, nopo waktune panen kurma, waktune panen raya, gembel-gembele kurma. Kok malah Gusti Nabi memerintahkan semua sahabat yang dewasa untuk safar meninggalkan Madinah karena memang ada kepentingan teng negara Tabuk mriku. Kepentingan yang lebih besar lagi daripada sekedar tenggriya nunggui panenan kurma. Maka semua dimobilisasi, semuanya diwajibkan untuk bergerak menuju datang Tabuk dengan bekal seadanya. Sampai enten sahabat 3 sing boten purun safar, boten purun kesah, diputang leti. Setibanya Nabi teng Tabuk tanget, landi sahabat niki boten enten Gusti Rasul boten purun safar terus oleh kurmane panen terus niku. Maka nalikane wangsul Gusti Rasul menitahkan, Gusti Rasul ini mengeluarkan satu perintah untuk sementara ini semua sahabat dilarang omong-omongan kali yang 3 niki. Sing duit warung ojo napa niku dodol nang wong 3 iki. Babah sik kluwet cor asare ngoten. Akhirnya selama 40 hari yang 3 niki bingung. Nang pasar kalau sing nyopo, tuku kalau sing napa niku, kalau sing ngedoli dan sebagainya sampai 40 dino. Hari yang ke-50 terus baru Gusti Nabi memerintahkan semua sahabat nyopot yang 3 niki. Goro-goro napa? Goro-goro mboten purun melakukan safar. Wae safar mboten purun safar. Iki ada kepentingan seperti itu. Oleh napa kepentingan yang lebih besar lagi. Tapi nalikane Gusti Rasul menetapkan semua harus ada di rumah, ya semuanya tenggriya. Ada waktunya di mana kita ini melakukan suatu perjalanan untuk hikmah-hikmah tertentu. Ada waktunya di mana kita niki lebih baik ada di rumah. Iku enten ngoten niku. Umpami yang seorang anak memandang wajah bapaknya dengan senyum, maka seketika dibuka pintu surga bagi anak ini. Umpama enten seorang bapak niki ngambung sirai anaki krana mulyakaken anaki, maka mendapatkan ganjaran kang kathah saestu. Lah umpama ganjaran-ganjaran niki napa tenggriya nggih kita lakukan di rumah, di mana nguasno wong tuwek memandang anak kita yang semuanya merupakan sama-sama mendapatkan fadilah tidak kita dapatkan nalikane perjalanan. Iku ada waktunya memang kita ini melakukan perjalanan, ada waktu kita tenggriya. Semuanya ada kepentingan, ada fadilah, ada hikmahnya masing-masing. Mugi-mugi kita pindhahaken barokahipun Gusti. Al-Fatihah.